Зындгонд зарӕггӕнӕг Икъаты Ибрагим абон фӕуазӕг нӕ алӕвӕрдмӕ. Ибрагим у курдиатджын зарӕггӕнӕг. Йӕ зарджытӕ зындгонд сты ӕрмӕст Ирыстоны адӕмӕн нӕ, фӕлӕ ма нӕ республикӕйӕн ӕддейӕ дӕр. Ибрагим ма кӕны фермеры куыст дӕр. Дменисы хъӕуы уый дары фос ӕмӕ кӕны зӕххы куыст дӕр. Нӕ алӕвӕрды фӕлгӕты уый скъоладзаутӕн радзурдзӕн йӕ ӕнтыстыты тыххӕй. Раргом кӕндзӕн йӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ дӕр, цы миниуджытӕ хъуамӕ уа фидӕны зарӕггӕнӕгмӕ. Цас фыдӕбон ис хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ ацы дыууӕ хъуыддаг уымӕн йӕ бон ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнын куыд у, уыдӕтты тыххӕй. Ӕгас нӕм цу, Ибрагим. Абон фӕуазӕг дӕ махмӕ ӕмӕ ӕртӕккӕ ныхас кӕндзынӕ. Иуӕндӕсӕм скъола хистӕркъласонтимӕ уыдон бацӕттӕ кодтой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕрхуызон фарстатӕ ӕмӕ цӕттӕ дӕ сӕ фарстытӕн сын дзуаппытӕ дӕттай. Ӕвӕццӕгӕн. Ныфс нын дӕттыс ӕмӕ сын раст дзуапп кӕндзӕй. Табуафси ӕгас Мӕ ном Соттиты Алана. Ибрагим, ӕгас нӕм цу. Тынг ӕхсызгон нын у рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нын алӕвӕрдмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Цыбыртӕй ма нын дӕ биографи радзур. Дӕ аивадон фӕндаг цӕмӕй райдыдта? Райгуырдтӕн Хуссар Ирыстоны, схъомыл дӕн Хуссар Ирыстоны, мӕ хъӕубӕстӕ Дменисы хъӕубӕстӕ, куыд ӕй зонут, афтӕ. Мӕ аивады хабар, мӕ аивады фӕндӕгтӕ равзӕрстон мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ музыкӕ уарзын. Ирон фӕндыр, ирон кафт, ирон зарӕг алыхатт дӕр уарзтон. Ис мӕн ирон зарӕггӕнджытӕ, кӕцыты зарджытӕ мӕхӕдӕг дӕр схъомыл дӕн. Абон дӕр сын уарзын сӕ зарджытӕ, уыдон сты нӕ хистӕр фӕлтӕр. Номӕй дӕр сӕ нӕ бон у зӕгъӕм, Соколты Валерий кӕм ис, уым ноджыдӕр сыгъдӕг когот, Гуццаты Нодар, ноджы Харебаты Вадим, бирӕ зарӕггӕнджытӕ нӕм ис. Уыдон рӕсугъд зарджыты фӕдыл мах дӕр нӕ фӕндтӕ баиу кодтам ӕмӕ зарӕг чи уарзы, кафын чи уарзы, ирон аивад чи уарзы, уый ӕвӕццӕн йӕ ирон зарӕггӕнджытыл кӕйдӕр ӕмбары сӕ хъуамӕ уарза. Афтӕ рахъомыл дӕн мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ дӕр. Уӕды рӕстӕг уыди хӕсты заман, зын уавӕртӕ уыдис, ныхас дӕр нӕй. Клубтӕ уыйас нӕ куыстой, скъолатӕ алчидӕр сымахӕй нӕ зонут, фӕлӕ уӕ хистӕртӕ бафӕрсут, мӕ нӕ зӕгъдзысты. Нӕдӕр хъармдзинад уыди скъолаты, мӕ рӕстмӕ ахуыртӕ дӕр нӕ уыди, рӕстмӕ нын бынӕттӕ дӕр нӕ уыдис. Кӕд мӕнӕ искуы чындзӕхсӕвы кӕнӕ концерты случайно бахауай мӕ бакӕсай, ахӕм хабӕрттӕ дзы уыдис алыхатт. Ну, зынавӕртӕ уыди алыхатт дӕр. Фӕлӕ дӕр равзӕрстон ацы хох уый тыххӕй мӕ уарзтон гыццылӕй фӕстӕмӕ зарын. Мӕ официально та 2003 азы рахызтӕн фыццаг хатт Дзӕуджыхъӕуы ди концерт Деметы Артурӕн йӕ фыццаг сольный концерт. Кӕд ӕй исчи зоны, уӕд зарӕггӕнӕг у, Цӕгат Ирыстоны цӕры. Ӕмӕ мӕ фӕхуыдта иу зарӕг дам мын акӕн. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ рахызтӕн мӕ лӕудтӕн уыцы фӕндагыл. Ӕмӕ сабыргай зарджытӕ ис ахӕм зарджытӕ, кӕцытӕ нӕхӕдӕг дӕр фыссӕм, ис ахӕм зарджытӕ, кӕцытӕн адӕм дӕр фыссынц, фысджытӕ. Мӕ ном Джиуты Артем. Дӕ абоны професси дӕ сабибонты бӕллиц уыди ӕви нӕ? Артем, дӕ цӕрӕнбон бирӕ ирон лӕппу дӕ. Ой, мӕ саби бӕллиц уыди, алыхатт дӕр мӕ фӕндыди, цӕмӕй стыр сценӕмӕ ахизон. Гыццылӕй скъолайы сценӕтыл азарыдтӕн, клубы сценӕтыл азарыдтӕн, фӕлӕ мӕ фӕндтӕ уыдысты алыхатт дӕр, цӕмӕй стыр сценӕмӕ ахизон, мӕ стыр фылдӕр адӕмы фенон. Мӕ ӕфсӕрмы дӕр тынг кодтон, тӕрсгӕ дӕр сценӕйы тынг кодтон. Фӕлӕ уыйас ныфс-иу бацыди адӕймагмӕ, бирӕ адӕм куы федтон, уӕд-иу ноджы фӕныфсджындӕр дӕн. Мӕ ныфс рамбылдта уый тыххӕй мӕ тас мын басаста мӕ ныфс. Мӕ уый уыди мӕ сабибонты бӕллиц. Мӕ абоны бонӕй куыд уынут, афтӕ стыр сценӕмӕ рахызтӕн мӕ мӕ зӕрды хаххыл цӕуын. Мӕ ном Джиоты Наташа. Дӕ куыст ӕппӕты цымыдисондӕр цы у? Наташа, мӕ чызг, мӕ куысты цымыдисон ис ӕппӕты иддӕр ӕви мӕ адӕймагӕн йӕ куыст куы къуылымпы кӕна исты аххостӕй, уӕд дзы цымыдисон дӕр бирӕ йеддӕр азынын байда йӕхи проблемӕтӕ вӕййын байда, фӕлӕ мӕнӕн цымыдисон мӕ куысты мидӕг ӕви мӕ. Зарӕг куы ныффыссы мӕ мын куы райхӕлын байда, уыйӕнгтыл бирӕ кусын хъӕуы, уый кӕй фӕнды куы бафӕрса зарӕггӕнджытӕ, алчидӕр ын афтӕ сдзуапп кӕндзӕн. Зарӕг тагъд аразгӕ нӕ вӕййы, стӕй тагъддӕр никуы сырӕздзӕн, тынгдӕр куы фӕнда, уӕддӕр. Хъуамӕ йӕ йе нкъарӕнтӕ бамбарай, йӕ зындзинӕдтӕ, йӕ фӕзилӕнтӕ йын хъуамӕ бамбарай. Мӕ иувӕйын байдал мӕ нӕ дын уай, ну нӕ дын пълан кӕны кӕмдӕр. Фӕлӕ адӕймаг баулӕфы ӕмӕ та йӕм ногӕй байхъусы, стӕй та йӕм ногӕй мӕ уже йӕхӕдӕг куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ уже йӕ зарӕгимӕ дӕр архайы йӕхӕдӕг ноджы хуыздӕр. Мӕ цымыдисон тыххӕй зарӕг дӕр мӕ куыст уый мидӕг и цымыдисон. Кӕй рауайын байда, уый мӕн уал хатт дӕр цымыдисон хабар. Мӕ ном Гозеттаты Эмилия. Дӕ карьерӕйы иууыл стырдӕр нысаниуӕг цахӕм ӕртӕ сфӕлдыстадон цауӕн дӕттыс, кӕцытӕ дзы рахицӕн кӕнис? Рахицӕн дзы кӕнис ӕппӕты фыццагдӕр ирон патриотикон концерт, уый алы хатт дӕр фыццагыл баимбайда, фыццаг хъуыддагыл. Ирон чындзӕхсӕв, цӕг ирон чындзӕхсӕв куыд вӕййы, ӕмӕ ирон бӕрӕгбон. Фӕстагмӕ мӕнӕ хӕрзрӕджы уыдис Черкесскы Сыгъдӕг Георгийы бӕрӕгбон, уый у ирӕттӕн Лабӕйы, Къостайы хъӕубӕсты мидӕг. Ӕмӕ нӕ ӕрхуыдтой Черкесскы хицауад ӕмӕ сӕм ныццыдыстӕм ӕмӕ уым хайад райстон. Йӕ хорзӕхӕт алкӕй дӕр дзуары бын куыд уыди, афтӕ ӕрдзы хъӕбысы дзуары бын ирон зарджытӕ фӕкодта. Мӕ ном Сиукъаты Александр. Дӕ бон хорз. Дӕ зарджытӕ дӕхӕдӕг фыссыс ӕви ӕндӕр автортӕ? Александр, дӕ бон дӕр ма загътон, зарӕг гӕнӕн ис ахӕм зарӕг дӕхӕдӕг дӕр рымысай. Мӕ дын ӕз никуы загътай, мӕ ирон дӕн зарӕг. Афтӕ рауайдзин, афтӕ мын райхӕлдзин, афтӕ бауарздзысты адӕм. Ӕрмӕст ирон адӕм нӕ, фӕлӕ ма ӕгас дуне дӕр уарзынц. Гӕнӕн ме ӕмбаргӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ хъусынц ӕмӕ йӕ уарзынц. Ӕмӕ мӕ зарджытӕй 6 зарӕг ис мӕхи фыст, иннӕтӕ та сты Мамиты Фатимайы фыст Мами, Персаты Тамарайы фыст Мами фыстад, уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр хъусын искӕй авторский ныхӕстӕм дӕр, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ ныхӕстӕ куы фӕцӕуынц, уӕд сӕ бахатыс сӕм кӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕтгӕ ракӕнынц, кӕнӕ та цы авторский хъуыддӕгтимӕ нӕй, лӕвар дӕр бакӕнынц. Сфӕлдыстадыл хӕст цы адӕймӕгтӕ сты, уыдонӕй, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр сразы уыдзӕн. Цыфӕнды зарӕг дӕр ӕнӕразӕнгардӕй ныффыссын тынг зын у. Дӕу та цы разӕнгард кӕны ӕмӕ музӕ куыд фӕагурыс? Ерын зарӕгӕн йӕ цымыдис уый мидӕг исы ӕмӕ зарджытӕ чи уарзондзинадыл у, чи мгарыл у, чи мадыл у, чи бӕстӕйыл у, алцыдӕр адӕймагӕн йӕхицӕй тынг бирӕ ид кӕны. Бирӕ ӕрцӕмбайд алцыдӕр хъыгагӕн ӕвзӕрдзинад, зындзинад, цӕмӕй зарӕг ныффысса зындзинадыл. Бирӕн та вӕййын байда уарзондзинад ӕмӕ йӕ уарзондзинады райхӕлы зарӕг дӕр. Мӕ алцӕмӕн дӕр йӕхи тема. Темайы мидӕг уарзондзинад у мгары тыххӕй у. Алцыдӕр хъуамӕ уа раст, цӕмӕй райдыдта. Мӕ мӕнӕн мӕ ирон дӕны зарӕг уыдис афтӕ. Ме фсымӕрмӕ уыдтӕн Озӕготам горӕты Цхинвалы. Ӕмӕ зӕн гыццыл рӕстӕг мын ротмӕ зӕн иу сыфмӕ мын зӕн фыссӕн авӕр. Мӕ иу куплет ныффыстон, мӕ равдыстон. Йӕ ном хуыйны Икъаты Владимиры сымах алчидӕр кӕд фехъуыста. Поэт уыдис. Ӕмӕ абон нӕ фарсмӕ нал и, хъыгагӕн, ӕмӕ йӕ фырт Вова Владимирович. Ӕмӕ бакастимӕ уый дӕр уарзы, куыд патриот лӕппу, йӕ фыды афтӕ уарзы, уый дӕр ӕркӕсынтӕ, бафӕрсынтӕ уарзы. Мӕ дзы загъта, ӕмӕ дам ӕвналӕн нал и. Мӕ ӕрбадтыстӕм, мӕ ноджы дарддӕр бакодтам кӕронмӕ. Ӕмӕ цӕмӕй дам ӕй райдыдтай, уый дӕр мӕм радта ахӕм вопрос. Фарста мӕм радта ахӕм фарста. Мӕ зӕгъын, Ӕппӕты фыццаг мӕхи ӕмбарын иронӕй. Ам райгуырдтӕн, ам схъомыл дӕн. Мӕ ӕппӕты фыццаг адӕймаг, ирон адӕймаг хъуамӕ йӕ фыдыбӕстӕ уарза. Мӕ йӕ фыдыбӕстӕ чи уарзы, уый адӕм дӕр. Ӕз Ирыстон ахӕм адӕймаг нӕ зонын, мӕ патриот адӕймагӕн аргъ кӕны. Мӕхицӕй йӕ нӕ зӕгъын, фӕлӕ любой адӕймагмӕ дӕр ӕз кӕсын, мӕ наци адӕймаг цыдӕриддӕр Ирыстоны адӕм цӕры, иуылдӕр сӕм ӕз кӕсын, куыд иуылдӕр патриоттӕ сты Ирыстоны. Цӕйдӕр хонын патриоттӕ, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны чи цӕры, йӕ цард ам чи кӕны, йӕ ахуыр ам чи кӕны, йӕ царды фӕндӕгтӕ иуылдӕр ам чи ххӕст кӕны, уый Ирыстонӕн патриот адӕймаг, ӕз афтӕ ӕмбарын. Ӕппӕты фыццаг райхӕлди патриотизмӕй уыцы зарӕг. Мӕ ном Плиты Артур иууыл стырдӕр ӕнкъарӕнтимӕ цы мадзалӕй ӕрцыдтӕ ӕмӕ цӕмӕн? Артур иууыл стырдӕр ӕнкъарӕнтимӕ ӕрцыдтӕн фарон мӕнӕ нӕ газрозмӕ Мӕскуымӕ мӕ фӕхуыдтой ӕмӕ ӕппӕты хуыздӕр ӕнкъарӕнтимӕ ӕрцыдтӕн, кӕй рымысыдысты махырдыгон адӕймаг ӕмӕ кӕй саккаг кодтой махырдыгон. Ӕз мӕхицӕн хъуыды кӕнын, уый иу, ӕвӕццӕгӕн, иу ӕртын азӕй фылдӕр. Ӕмӕ ӕз никуы нӕ фехъуыстон мӕ ахӕм передачӕтӕм фӕхоной, мӕнӕ нӕ хъӕуккаг дӕ, мӕнӕ нӕ горӕттаг кӕнӕ никуы нӕ мӕ хистӕрты дӕр фарстон, махӕн цыдӕр никуы нӕ уыди. Мӕ мын ӕхсызгон куы нӕ уыди. Иуӕй сӕ тыхсгӕ дӕр кодтон. Фӕлӕ уым бынаты уже куы бакастӕн, уӕд мӕхи фӕхатыдтӕн мӕнӕ, куыд дын ӕй зӕгъон, тынг хорз мадзал уыдис, хъӕлдзӕг мадзал уыдис. Ӕмӕ фӕстӕмӕ куы цыдтӕн, уӕд ӕз уже зыдтон, Ирыстон алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон кӕй уыдзӕн ацы хабар, уый. Уымӕн ӕмӕ мӕхицӕн дӕр ӕрмӕст мӕн нӕ фӕхуыдтой уырдӕм уый фӕстӕ хонынц алкӕйдӕрты, фӕлӕ Ирыстонӕй чи вӕййы, уыдоныл мӕхӕдӕг дӕр фӕцин кӕнын байдон, уый Малаховы передачӕмӕ. Мӕ уырдыгӕй ӕрцыдтӕн, уым ма ноджы фембӕлдтӕн народный артисттимӕ Уӕрӕсе Аксенов Геннадий. Уыдон дӕр мӕ фӕхуыдтой сӕ юбилейный концертмӕ уый фӕстӕ. Стӕй та мӕ се мбӕлттӕ рахуыдтой. Мӕ уже ӕртӕ хатты иумӕ мидӕг. Мӕ тынг хорз мадзӕлттӕ уыдысты. Народный артист ӕз мӕ фыны дӕр никуы загътай мӕ Уӕрӕсейы народный артистимӕ ӕввахс йӕ фарсмӕ нывдӕр сисун. Фӕлӕ афтӕ рауади цардмӕ нӕ сӕхӕдӕг фӕхуыдтой мӕ ма сӕ концерттӕ дӕр барӕсугъдтӕ кодтам, нӕ бон цы уыди, уымӕй. Цӕхӕрбаты Марат, радзур-ма нисты цымыдисон истори, кӕцы баст у сценӕимӕ. Марат сценӕимӕ баст цы истори уый ӕнӕмӕнгӕй радзурдзӕн. Уыдтӕн-иу ӕндӕр мӕ ӕндӕр сценӕтыл хъӕубӕсты ми кӕм сценӕ гыццыл у, кӕм сценӕ стыр у. Кафгӕ дӕр кодтон Дменисы клубы, клубы уыдис нын ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ӕмӕ клубмӕ кафджытӕм цыдтӕн ӕмӕ мыхуыргӕнӕг иу хатт афтӕ бакодта: Ирон дам мын заргӕ дӕр куы кӕнис. Мӕ зӕгъын, нырма зарын нӕ райдыдтон, нырма кафгӕ кӕнын кӕронмӕ. Мӕ афтӕ ради цардмӕ кафын нӕ базыдтон, фӕлӕ зардмӕ уӕддӕр баввахсдӕр дӕн. Мӕ уыцы лӕг абон Гаснал у, хъыгагӕн, ӕрцыдмӕ бирӕ цӕруд Бестолтӕй Васили хуынди ӕмӕ Лентъойы фырт. Ӕмӕ мын афтӕ ӕз зонын, ды дам заргӕ кӕй кӕндзӕ кӕддӕр, уый. Ӕмӕ абон мӕ бӕргӕ фӕндыдаид, куы ма федтаид ноджыдӕр мӕнӕ нӕ не скъуыхт хабӕрттӕ дӕр, нӕ сценӕмӕ рахызтытӕ, нӕ ног зарджытӕ бонӕн куы фехъуыстаид, фӕлӕ хъыгагӕн абон нӕ фарсмӕ нал и. Мӕ-иу мӕ худын кодта, дардӕй-иу бадти мӕ цагъта, доли-иу цагъта, мӕ-иу ӕй тъӕпп кодта, мӕ афтӕ раст дам, раст, раст дам, ома дӕ къах раст ис. Мӕ-иу хатт йас хъуыдытӕ дзӕгъӕл дӕн, мӕ йӕ цӕстӕм кастӕн, мӕ сценӕ комкоммӕ рацыдтӕн, мӕ мӕ къахдзӕф хъуыди, мӕ йӕ уӕлӕ рахаудтон сценӕ. Ӕййас цы хъуыдытӕ цыдтӕн, мӕ дзы байдагъ бирӕ историтӕ сценӕимӕ дӕр, афтӕ куыстимӕ дӕр, афтӕ. Аивадимӕ дӕр, алыхатт дӕр. Дӕхирдӕм критикӕмӕ цавӕр ахаст дарыс? Критикӕйы хабар та куыд у? Критикӕ иуӕй кӕны хъӕугӕ, иннӕмӕй та ницы пайда у бынтондӕр. Фӕлӕ хъӕугӕ иуӕд кӕны ӕмӕ адӕймаджы исчи куы фӕкритикӕ кӕнын байдайа ӕндӕр адӕймагӕй куы фехъусай, уӕд ды хъуамӕ архайай, куыд саразай хуыздӕр, цӕмӕй уыцы дыууӕ адӕймаг дӕр сӕ критикӕ ферох кӕной. Ӕмӕ дӕ сабибонтӕй ницы спортмӕ ссыдтӕ? Хъӕбысӕй хӕцынмӕ цыдтӕн иу гыццыл бацыдтӕн, афтӕ мӕйы бӕрц, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Бастан нӕ уыдтӕн залы мидӕг ӕмӕ залы мидӕг кӕй уыдтӕн, уый мин мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди хъӕбысӕй хӕцын. Ме ныууагъд зӕгъын, уый мӕн нӕу. Мӕ ном Бететы Азӕ. Дӕхимӕ куыд кӕсы, заргӕ куыннӕ кодтаис, уӕд цӕмӕй архайдтаис? Дӕ зӕрдӕмӕ цы професси ӕввахсдӕр у? Азӕ, професситӕ бирӕ сты, фӕлӕ мӕнӕн царды мидӕг ӕз мӕхицӕй буц дӕн, уымӕй мӕ зивӕг кӕнын нӕ зонын. Куысты мидӕг нӕдӕр куыстӕй тӕрсгӕ кӕнын, нӕдӕр сыгъдӕг куыст нӕ уарзын. Уарзын хъӕуы куыст. Абон дӕр архайын хъӕуы хӕдзарадимӕ, дарын хъӕуы мӕхицӕн ис фос дӕр дарын ӕмӕ зӕххы куыст дӕр кӕнын. Мӕ удӕттӕй уын зӕгъдзӕн алкӕмӕн дӕр. Тӕрсын нӕ хъӕуы, стӕй афтӕ ма чи зӕгъӕд худинаг у. Бирӕ гӕнӕнимӕ зӕгъӕд, цӕмӕ дӕ хъӕуы уыцы куыст, кӕнӕ цал фыдӕбон кӕныс. Фӕлӕ кӕй бафыдӕбон кӕнай дӕхи къухтӕй ӕмӕ кӕй саразай, уый дын спортивный цард дӕр у ӕмӕ дын дӕ удӕн дӕр хуыздӕр у ӕмӕ дӕ бӕркадӕн дӕр. Уый алчи дӕр зонӕд, ӕз ӕй куыд сымахӕй гыццыл хистӕр дӕр, афтӕ мӕ хистӕртӕ дӕр мын афтӕ амыдтой. Кӕй бакусай дӕхи къухтӕй, хӕвидон адджындӕр вӕййы, мӕ бӕркадджындӕр вӕййы. Ма бон дӕр архайын, кӕд ын искуы рӕстӕг уӕд рацыд Дменисы мӕ сӕ фенын кӕндзӕн. Фос дӕр дарын, зӕххытӕ дӕр мӕм ис. Кӕдӕр ма цӕрыс Дменисы хъӕуы? Дменисы хъӕу мӕ фыдмӕ мӕ мады райгуырӕн бӕстӕ. Стӕй ӕз мӕхӕдӕг гуыргӕ ракодтон горӕт ам Цхинвалы. Мӕ Дменисы хъӕубӕсты та цӕрын ӕз цыппӕрӕм къласы онг цардтӕн ам Цхинвалы. Мӕ ныййарджытимӕ ӕмӕ стӕй уый фӕстӕ хӕсты заман уыдис, ахуыртӕ нӕ уыдис ӕмӕ мӕ мӕ ныййарджытӕ хъӕутӕм мӕ мады мадмӕ мӕ мады фыд мӕ рахуыдтой махмӕ Дамайрокӕн. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди хъӕубӕстӕ, мӕ загътой, зӕнӕзирын цӕрдзӕн, ам никуыдӕм олдзӕн. Мӕ уыцы хъӕубӕсты Бусыкты Арчилмӕ, Гобозты Наташаимӕ схъомыл дӕн, мӕ цард фӕкодтон уыцы дыууӕ зӕронд лӕгмӕ усимӕ. Абон дӕр мын сты тынг стыр бынаты ӕвдон хъомылмӕ скодтой, ӕвдон мӕ мады мадмӕ, мӕ мады фыд. Ӕмӕ хъыгагӕн абон нӕ фарсмӕ нал сты, фӕлӕ ӕз сӕ бузныг дӕн, сӕрыстыр сӕ дӕн, мӕн абон афтӕ кӕй рацыдис мӕ мӕн ахӕм кусӕгмӕ кӕй сахуыр кодтой, куыстмӕ сахуыр кодта мӕ мады фыд. Ӕрмӕстдӕр уарзта алчидӕр республикӕ зыдта уыцы зӕронд лӕг сты, кусгӕ кодта, кӕй куыста, уый куыста кӕронмӕ мӕ рӕсугъд. Кӕй йӕ тыдтытӕ дӕр къухӕй байтыдта, ӕмӕ сыл ӕндӕхтӕ фӕбаста, цӕмӕй раст уый. Исчи дӕм афтӕ ма зӕгъа, мӕнӕ ай кусӕг лӕг у, мӕ зылын-мылы сӕгътытӕ цӕмӕ сты. Ӕмӕ йӕ сӕрмӕ нӕ хаста ахӕм цыдӕртӕ ӕмӕ мах дӕр афтӕ ӕвӕццӕгӕн уыдонмӕ гӕсгӕ фӕцыди хъӕубӕстӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Дӕ мад мын ис бӕхтӕ исы? Бӕхтӕ уыдис мӕм, стуртимӕ мын уыди бӕхтӕ дӕр, фӕлӕ мын галиу кодтой мӕ сӕ кӕмӕндӕр радтон. Мӕ Иры нӕуджытӕ ласдзӕн, мӕ сӕ куы ласон, уӕд мын дӕ телефон номертӕ ратт, мӕ сӕ фенын кӕндзӕн. Мӕ ном Бететы Джессика. Дыууӕ ныхас. Дӕ уарзон зарӕггӕнджыты фӕдыл цӕвиттон кӕмӕй фӕисыс? Мӕнӕн ис бирӕ цӕвиттон зарӕггӕнджытӕ, кӕцытӕ сты ирон зарӕггӕнджытӕ. Ноджыдӕр ма зӕгъӕн, ӕрдӕбон дӕр сӕ загътон горӕтӕй дӕр. Мӕнӕ Гыццылӕй ноджы мӕнӕ Къоисайыл, Къоисайы зарӕг тынг бирӕ уарзтон. Стӕй уыйас цард йӕхион бакодта мӕ Къоисайыл мӕхӕдӕг дӕр азарыдтӕн. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цыди афтӕ хӕххон хъӕууон зарджытӕ, рагон зарджытӕ. Мӕ сӕ чидӕриддӕр кодта Ирыстоны зарӕггӕнджытӕ, уыдонӕй ноджыдӕр ма сӕ зӕгъын, чи сты. Уыдон сты Харебаты Тимур, ноджы дарддӕр Гуццаты Нодар. Уыдон зарджытӕм схъомыл стӕм, мах уӕд рӕстӕг уыдон зарджытӕ уыдысты, афтӕ ӕндӕртӕ дӕр. Ӕмӕ мӕн уыди иузӕронд магнитофон. Ӕмӕ сын иуылдӕр, мӕнӕн мӕ магнитофон уырыссаг зарӕг никуы уыди. Иуылдӕр уыдысты ирон зарджытӕ. Мӕ сӕм хъуыстон ӕмӕ мын абон дӕр мӕ зӕрдӕ ӕрцахстой, уыцы зарджытӕ абон дӕр цӕрынц, уыдонӕн амӕлӕт нӕй. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕты чи сты, уыдонӕн иуылдӕр. Ӕмӕ дарддӕр мах дӕр архайдыстӕм, цӕмӕй цы сӕ ном бӕрзонд хӕссӕм. Оцы профессийӕ куы равзӕрстат, уӕд уӕ бинонтӕ уӕ фарсмӕ балӕууыдысты? Ой, иуылдӕр балӕууыдысты. Хъыг сӕ никӕмӕн нӕ уыд, фӕлӕ сӕхимӕ дӕр касти ахӕм, ома мӕнӕ уым фӕрӕзтӕ бирӕ хъӕуы, уым рӕстӕг бирӕ хъӕуы, уым уыйас фадӕттӕ хъӕуты нӕ уыди махӕн. Нӕдӕр ам горӕты дӕр уыйас фадӕттӕ рӕстӕг нӕ уыди, фӕлӕ сабыргай уӕддӕр адӕймаг куыд у, ӕвӕццӕгӕн, цыфӕнды адӕймагы дӕр куы бафӕнда цыдӕр саразын зӕрдийӕ, уӕд ӕм сабыргай хъавы мӕ йӕ рӕстӕг ссардзин кӕддӕр рауайа. Ӕппӕты стырдӕр ӕнтыстытыл дӕ царды цы нымайыс? Царды нымайын ӕппӕты стырдӕр ӕнтыст адӕймагӕн йӕ бинонтӕ нӕхъӕн кой, ӕмӕ хуыздӕр царды ницы. Нӕниз адӕймаг куы уа, алкӕмӕй хуыздӕр. Ӕмӕ адӕмы раз дӕ бон цы у, уый бирӕ фӕзӕгъы мӕнӕ мӕ бон дам балӕггад кӕнын нӕу. Мӕ алчи афтӕ ма хъуыды кӕнӕт, мӕ алцыдӕр ӕхцайӕ аразгӕ у. Ирон адӕймагӕн йе гъдаумӕ, йӕ намыс уый мидӕг, йӕ хъуыддаг уый мидӕгимӕ мӕнӕ адджын салам куы радтай, уый дӕр стыр лӕггад у. Мӕ уыдӕттӕн хъӕуы алыхатт дӕр аргъ кӕнын. Мӕ ном Цхуырбаты Алан. Ис сын ахӕм зарджытӕ, кӕдӕм хъусынӕй нӕ бафӕллайыс? Ис мын Алан ахӕм зарӕг, кӕцымӕ хъусынӕй ӕхсӕв дӕр ӕй дзурын. Мӕнӕ абон нӕм ис ноджыдӕр тохы быдыры фӕсивӕд ӕмӕ махмӕ хӕст куы цыдис 2010 азы, уӕд ӕз ныффыстон зарӕг, кӕцы зарӕг йӕ ном хуыйны 2010 аз. Ӕмӕ ӕнкъард зарӕг у тынг, фӕлӕ йӕ припевы зӕлтӕ сты, чи тох кодта Ирыл ӕмӕ чи радта йӕ уд, уыцы хъайтартӕн ын дзӕнӕты цӕрут. Ме хсӕв дӕр зарын, нӕ дзы фӕллайын. Ӕнкъард зарӕг у, фӕлӕ дзы нӕ фӕллайын. Тынг мӕ фӕнды ме арӕхдӕр зарун. Афтӕ мӕм кӕсы, уыдон нал сты ӕмӕ сын ӕнкъард у уыцы бӕстӕйыл. Кӕдфӕнды дӕр дзы нӕ фӕллайын уыцы зарӕгӕй. Дӕхӕдӕг дӕхицӕн цы бауынаффӕ кӕнис, дӕ профессионалон фӕндагмӕ куы раздӕхис, уӕд? Ӕз зарын райдыдтон ахуыртӕ нӕ фӕдӕн. Ӕмӕ мӕхӕдӕг сахуыр дӕн ӕз зарӕг дӕр мӕ зарын дӕр. Ӕмӕ ма мӕ фӕндид, цӕмӕй уыцы рӕстӕг куы уаид мӕ абоны сӕрызонд, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дзӕбӕх стыр ахуыр ма цыдаин ӕмӕ мӕ профессионалон хабар кӕронмӕ бакодтаин. Фӕлӕ мын уымӕй дӕр тӕссаг уыдис, тезын зарынмӕ куы нӕ баввахс уыдаин. Фӕлӕ мӕ фӕндыдаид дзӕбӕх, цӕмӕй профессионалон зарӕггӕнӕг раудаин. Цы бӕллицтӕ дын ис, уыдон фӕдыл дӕ бон радзурын у? Ис мӕм ахӕм бӕллицтӕ. Архайӕм ноджыдӕр ӕз кусын Ленингоры кӕстӕр фӕлтӕримӕ. Мӕ ӕрмӕст Ленингоры районы нӕ, фӕлӕ мӕ фӕнды нӕхъӕн Цхинвалский районты дӕр, зарды мидӕг дӕр, кафты мидӕг дӕр, кӕмфӕнды дӕр. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕйдӕриддӕр фӕсивӕды фарсмӕ балӕууон. Ирын мӕ бон хицауадмӕ дӕр бацӕуын у. Мӕ бон у ӕддӕмӕ дӕр фӕдзурон, кӕмӕ фӕнды дӕр. Ӕрмӕст мӕ хъӕуы ахӕм фӕсивӕд, кӕцы фӕсивӕды цы равзарой, ӕви сӕ фӕнды кӕронмӕ бакӕнын. Ӕмӕ мӕ фӕндид дзӕбӕх вокалон хоровой группӕтӕ куы уаид Ирыстоны нӕртон зарджытӕ, например, адӕмон зарджыты фӕдыл дзӕбӕх хортӕ нӕм куы уаид, мӕнӕн размӕдзыд куы уаиккой. Хӕуцы хъуыддӕгтӕ мӕ тынг интерес кӕнынц. Ӕмӕ фӕстаг фарст. Ды махӕн бауынаффӕ кӕнис, цӕмӕй мах дӕр нӕ сомбон аивадимӕ сбӕттӕм? Нӕмӕнгӕй, нӕмӕнгӕй. Аивад ӕппӕты фыццагдӕр у ӕрмӕст ирон адӕмӕн нӕ, фӕлӕ цы адӕймагӕн аивад, аивад алцыдӕр хауы. Аивады мидӕг ӕгъдау дӕр, аивады мидӕг алцыдӕр, адӕймагӕн йӕ фидыц, йӕ рӕсугъддзинад. Лӕппу, чызг у, аивадӕй рӕсугъддӕр царды ницы. Нӕниздзинадмӕ аивад нӕмӕнг хъуыддаг сты уыдон. Махмӕ ирӕттӕм ӕуц хъуыддаг нӕмӕнгӕй хъӕуы. Мӕ иннӕ адӕмты дӕр аивад размӕ кӕны. Алы нацийӕн дӕр аивад куыннӕ уа, уӕд уымӕн йӕ ном наци нӕ хуыйны. Аивад кӕм нӕй, уым мӕгуыр у бӕстӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ махӕн аивад гыццыл цуды, фӕлӕ мӕнӕ сымахимӕ иумӕ мах дӕр балӕудзыстӕм ӕмӕ фарсмӕ кӕйдӕриддӕр фӕнды зарын, кафын, алчидӕр йӕ хъуыддагыл лӕвӕд мӕ фарсмӕ стӕм, цӕмӕй уа нӕ бон алы хатт дӕр ын баххуыс кӕндзыстӕм. Дӕ уарзондӕр зарӕгӕй ма нын иу гыццыл азар. Нӕмӕнгӕй, нӕ фӕхъыг кӕндзыстӕм. Мах куыд иуылдӕр ноджыдӕр ирон адӕм, афтӕ зӕгъын, кӕстӕр фӕлтӕр патриотизм ӕй тыххӕй у Ирыстоны фыццаг ӕмӕ кӕмфӕнды дӕр мах стӕм ирон адӕм. Сымах дӕр куыд зонын, афтӕ дӕр Ирыстоны райгуырдыстут, Ирыстоны хъомыл кӕнут. Ӕмӕ мӕ Хуссар Ирыстоны номӕй ирон адӕмы цӕрӕнбон алыхатт дӕр бирӕ уӕд, уӕд цӕрӕнбон дӕр мын бирӕ ӕмӕ хъомазарон ирон дӕн зарӕг. Иумӕ фӕсивӕд ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ фыдыбӕстӕ ирон дӕн уарзын ӕз мӕ Ирыстоны мӕ Бирӕ мын цӕрут. Тынг ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ сты. Арӕхдӕр сывӕллӕттимӕ дӕр ӕмбӕлын. Ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ ноджыдӕр алы зарӕггӕнӕг дӕр, алы кафӕг дӕр, алы аивады кусӕг дӕр. Уымӕн ӕмӕ аивад Ирыстоны къӕпхӕнтӕ уӕлӕмӕ кӕны иуылдӕр. Ӕмӕ махӕн нӕ ирон адӕмӕн аивад куыннӕ куса, аивад куыннӕ цӕра, уӕд нӕ тыхтӕ дӕр сты бынйау. Мӕ фӕнды ноджыдӕр ӕмбӕлӕм кӕстӕр фӕлтӕримӕ. Тынг, тынг дзӕбӕх кӕстӕр фӕлтӕр нӕм ис. Цас Яргъуавимӕ алы скъолайы кӕстӕртимӕ дӕр, ахуыргӕнинӕгтимӕ дӕр фембӕлдтӕ ӕмӕ цӕсгомӕй-цӕсгоммӕ бирӕ дӕвӕндмӕ бӕллыд, фӕныхас кодтой семӕ. Мӕхӕдӕг дӕр цас адӕймаг фылдӕр адӕмы зона, цас адӕм дӕу зоной, уас ӕвӕццӕгӕн, адӕмимӕ ӕмбӕлын дӕр хуыздӕр у, кӕд кӕмдӕр нӕвдӕлондӕр дӕн, фӕлӕ хъомыл рӕстӕг алыхатт дӕр ссарӕм, цӕмӕй адӕмимӕ ӕмбӕлӕм. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕт ноджыдӕр мӕ фӕнды, Хуыцау сын ноджыдӕр тыхтӕ раттӕд, нӕниздзинад, хорздзинад сӕ ниарӕзты фӕндон алыхатт дӕр уӕд, мах фӕндиаг дӕр уӕд, мӕхицӕн дӕр цыппар хъӕбули ӕмӕ мӕхи кӕстӕртӕн уымӕй ӕз алыхатт дӕр арфӕ кӕнын Ирыстоны кӕстӕртӕн, ауадзӕй мӕ размӕдзыд уый, ӕмӕ мӕнӕ ахӕм передачӕтӕ цы мбӕлӕм ноджыдӕр фылдӕрӕй фылдӕр хатт, уый амонд сӕт уыдон дӕр, мах дӕр. Сымахӕн та стыр бузныг иуылдӕр. Мах абон ныхӕстӕ кодтам Икъаты Ибрагимимӕ. Мӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Абоны онг дӕр ын йӕ зарджытӕм хъуыстон, фӕлӕ сӕм абонӕй фӕстӕмӕ райзӕрдӕйӕ хъусджын. Абон Икъаты Ибрагимимӕ ныхӕстӕ кодтам, мӕ мӕм афтӕ кӕсы, нӕ фарстатӕн нын раст дзуаппытӕ радта. Йӕ радзырдта уыдысты цымыдисон, бирӕнӕг цыдӕртӕ базыдтам йӕ царды тыххӕй. Мӕ ном Джиуты Артем. Дӕс Цӕхӕрбаты Марат, радзур ма нын, радзур ма Монтаж йӕ бон калы. Мӕ ном Бететы Азӕ. Ой, хатыр. Ничего, ничего, ничего. Умлектӕ кӕндзысты мӕ чызг. Ды дӕхи зонгӕ дӕр нал бакӕндзӕн. Мӕ ном Бететы Джессика. Ничего, ничего, мальчик, Ничего, ничего, давай, давай, время.